ដោយសារអនុសាសន៍ឲ្យលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនគួរជួបភាកីរដ្ឋាភិបាលឯកភាពជាតិផងដែរទើបត្រឡប់មកវិញមិនរងការរិះគន់នៅក្នុងបទសម្ភាសន៍មួយជាមួយនឹងទំព័រសារព័ត៌មានកម្ពុជាដេលីអំពីប្រធានបទទូតនីតិកម្ពុជាសម្រាប់សម្រួលនឹងការធ្វើដំណើររបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនទៅកាន់ប្រទេសភូមា ក្នុងកម្មវិធី Idea Talk មានវាគ្មិនពីររូបដែលផ្ដល់បទសម្ភាសន៍មួយជាមួយនឹងទំព័រសារព័ត៌មានកម្ពុជាដេលីអំពីប្រធានបទទូតនីតិកម្ពុជាដោះស្រាយបញ្ហាភូមិលោកអែមសវណ្ណរានិងលោកស៊ុនគីមពួកគាត់មានទស្សនៈប្រហាក់ប្រហែលគ្នាអំពីទូតនីតិកម្ពុជាដោះស្រាយបញ្ហាភូមិលោកអែមសវណ្ណរាបង្ហាញទស្សនៈរបស់លោកថាដំណោះស្រាយភូមិមិនអាចធ្វើបានគំនិតចេញពីពួកយោធាភូមិនោះទេហើយពួកយោធាភូមិនេះមិនអាចទម្លាក់សេណារីយ៉ូឲ្យក្រុ
ដោយនេះហើយក្រុមប្រឆាំងគេមិនយកអ្វីដែលពួកយោធារៀបចំឲ្យគេដើរទីលើកលែងតែសហគមន៍អន្តរជាតិណាមួយដែលគេទុកចិត្តមករៀបចំដើម្បីស្ដារលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យវិញទើបក្រុមប្រឆាំងយល់ព្រមចំណែកលោកសាស្ត្រាចារ្យស៊ុនគីមវិញគឺថាដំណោះស្រាយមិនអាចកើតមាននៅពេលកម្ពុជាធ្វើជាប្រធានអាស៊ានទេសម្រាប់ប្រទេសភូមាប៉ុន្តែយ៉ាងណាក៏ដោយកម្ពុជាមានឆន្ទៈជារឿងល្អប្រសើរ ជាមួយគ្នានេះអ្នកវិភាគតាំងពីរូបមិនជឿថាអាស៊ានបែកបាក់គ្នាទេទោះបីបើអត់ភូមិមាក៏ដោយព្រោះគេអាចជួបដំណែងរបស់ភូមិមាចោលមួយអន្លីសិនប៉ុន្តែអ្នកវិភាគអែមសវណ្ណារាប្រមានអំពីការប្រជុំមុខដោយសារតែប្រជាជនភូមិមាកំពុងតែងើបឡើងប្រឆាំងនឹងរបបសឹកហើយមិនចង់ឃើញមេដឹកនាំណាមួយទៅកាន់ភូមិមាហើយបែរជាជួបតែក្រុមប្រឹក្សាយោធា ដើម្បីជ្រាបសូមស្ដាប់ការវិភាគនិងបកស្រាយរបស់លោកសាស្ត្រាចារ្យតាំងពីរូបនេះតាមរយៈអ្នកសម្របសម្រួលកម្ពុជាដេលីដូចតទៅករណីភូមិថាតើករណីនេះដំណោះស្រាយនៅក្នុងប្រទេសភូមិវាអាចឈានដល់ធ្វើឲ្យបញ្ហាអាស៊ាននឹងអាចបែកបាក់ដែរទេបាទនៅពេលខាងមុខបើមិនបើដំណោះស្រាយនេះក្រុមមេដឹកនាំអាស៊ានមិនអាចទទួលយកបានទេដំណោះស្រាយរបស់លោកហ៊ុនសែនដែលគ្រោងនឹងដោះស្រាយនឹងបាទ បាទខ្ញុំគិតថាដំណើរទស្សនកិច្ចរបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីកម្ពុជាលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនទៅភូមិមានៅខេត្តមករាក្រោយនេះប្រហែលជាមិនទាន់មានពន្លឺដោះស្រាយអីបានទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាប្រសិនបើលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីអាចសម្របសម្រួលជាមួយរដ្ឋាភិបាលយោធាដើម្បីជួបជាមួយនឹងភាគីរដ្ឋាភិបាលសម្មរបស់ភូមិមានឬក៏គេហៅថារដ្ឋាភិបាលរួមជាតិរបស់ភូមិមាននេះ ខ្ញុំគិតថាជាជំហានមួយគេហៅថាអាចលុបបំបាត់មតិរិះគន់ពីអន្តរជាតិឬក៏ពីជាតិបានមតិជាតិមួយចំនួនហើយឲ្យតែបានជួបគ្រប់ភាគីរបស់ភូមិមានេះទស្សនៈខ្ញុំប៉ុន្តែវារងនៅសម្ពាធមួយដែរអំពីអន្តរជាតិអំពីគេហៅថាដំណើរទស្សនកិច្ចទោះជាកម្ពុជាថានៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌណាក៏ដោយក៏កម្ពុជាទទួលស្គាល់រដ្ឋាភិបាលភូមិមាដែលសហគមន៍រ៉ុមសហរដ្ឋអាមេរិក គេមិនទាន់ទទួលស្គាល់រដ្ឋាភិបាលយោធានេះហើយនៅអង្គការសហប្រជាជាតិទៀតសោតក៏មិនទាន់ទទួលស្គាល់ដោយរដ្ឋាភិបាលយោធានេះទេដោយរក្សានៅអាសនៈការទូតរបស់ភូមិមានដែលតែងតាំងតាំងពីរដ្ឋាភិបាលមុនមកអាហ្នឹងគឺជាមើលឃើញទិដ្ឋភាពទូទៅគឺកម្ពុជាអាចនៅតែរងរិះគន់ក៏ប៉ុន្តែបើសិនកម្ពុជាអាចសម្រួលនៅក្នុងការជួបគ្រប់ភាគីភូមិមាបានអាហ្នឹងអាចកាត់បន្ថយនៅគេហៅថាហានិភ័យឬការរិះគន់បានច្រើន វាជាជោគជ័យមួយហើយបើយើងនិយាយអំពីនយោបាយការទូតដែលលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីដំណើរទស្សនកិច្ចទៅភូមិមានៅខេត្តមករាក្រោយនេះក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថារឿងជំរុញកត្តាជំរុញដោយឲ្យអាស៊ានបែកគ្នានេះវាពិបាកនឹងបែកចេះដោយសារតែអាស៊ានដប់សម្លេងតែមួយអញ្ចឹងហើយវាត្រូវការ compromise សម្លេងរួមគ្នាមួយក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលអត់ភូមិមានេះគេអាច ភ្ជួរអាសនៈភូមិមាដូចជាការប្រជុំកន្លងទៅថ្មីៗនេះនៅពេលដែលប្រទេសប្រ៊ុយណេជាប្រធានអាស៊ាននឹងគឺភ្ជួរភាពស្របច្បាប់ភូមិមាក្នុងការចូលប្រជុំជាមួយនឹងអាស៊ានហើយជាមួយនឹងដៃគូរបស់អាស៊ានដូចជាអាមេរិកដូចជាចិនជាដើមអានេះយើងឃើញទិដ្ឋភាពនេះវាអាចនៅក្នុងប្រើរូបភាពនេះប៉ុន្តែឲ្យបែកនោះ
vì vùng toàn miền ấy bãi chế bộ đội xa tại vì miền cô ca mũi này là không có khăn ở dưới nữa thông đối nhà dưới thì miền thà rất mà chắc nếu muốn mũi mình à chỉ là cái cảm thấy nó rất mà chắc nó tùy chết ở lại nữa vì chắc cái cảm mũi này là đây là khiêm cơ trà miền mình nghĩ bãi đấy ở dưới nữa còn là vì mình làm nào cả là ổ mà bạn phân ta lục em xem ra đôi lục đang sắp hay thảm môn đậm nà tết sân cây ở bờ lục hòn sen từ căn bờ tây phú miền này cứ tha crom nè sừng kết ca rực có crom mận trai a diên mà chấm nón nắng nè nòng pi a diên mà chấm nón kê nị dây tha luôn nhiều rõm trai hòn sen mận bách trăm bách tư ở bờ tây phú miền nắng đào khuôn ấy đấy cua tại prau prey sật bọc luôn đại tang tang nắng ao từ a diên ao từ chụp lục miền om leng winter mà bắt chạm lục hôn sáng tới thế ta chấm được nick cả lực là nick lục dưới sọp lại thế lục em xong đã bà chấm được đấy chứ chấm được robot muốn cho hai tên dù ba miền phía bọt bài này person ba lục dù rầm trời mình tới quần anh thế prau tâm rầm trời cả bộ thế là lục tang tang chia prey sật nắng có vía xong rôm hơi về thân nạn nắng vía hạt đôi chia tàng cái hai tay này rẻ xa chúng non tiện tôn cả tu chúng mới phun miệng đó đấy hơi có việc à chờ bật thôi này cả đi quân vì mà tệ chiết mà tệ ăn trả chiết ban tràn đây anh ấy bây giờ dây chia mình tham gia mình chia chúng nuốt cái chúng rồi cái chúng nuốt rót đằng rót cầm pu lắm mấy đằng nom rót cầm pu thì việc à chờ cả bật thôi cầm rót đằng đây mới chia cầm rót mỗi đôi ASEAN vì chung hai ta ở dưới Europe ở sâm đi ấy nhưng vì chung thầm rộng rây ta bộ tế chứ không cả này được đấy vì mình chỉ cầm chung nụ cầm bút nạn được nồm bất tế mà bạn bạn đôi lúc đang sắp hay thà lúc mình ẩm lén bận trời bàn thà không ăn rãi chi tự tu school chỉ mấy được nồm phun mía tế đời xa cả làng cả năm nay ở bảo lúc nó cứ thà tạm giả cả rốt hà số bấy tên ông cả thà chi chít có bàn chú ở sân ở bảo phun mía đại ដូច្នេះការដែលលោកហ៊ុនសែនទៅជួបលោកមីនអំលៀងធ្វើឲ្យសហគមន៍អន្តរជាតិនឹងរីករាយថាជាការទទួលស្គាល់នូវភាពស្របច្បាប់របស់ប្រទេសភូមាទៅវិញហើយដែលនាំឲ្យមានការធ្វើបាតកម្មច្រើនពីសហគមន៍ភូមាជាពិសេសនៅសហរដ្ឋអាមេរិកនៅតាមកុងស៊ុលរបស់ខ្មែរនៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកក៏មានការធ្វើបាតកម្មប្រឆាំងនឹងវត្តមានរបស់លោកហ៊ុនសែនទៅកាន់ប្រទេសភូមាផងដែរសម្រាប់នៅក្នុងប្រទេសភូមាឯនោះវិញគឺថាក្រមយុវជនក្តីនិស្សិតក្តីនឹងគឺថាយករូបលោកហ៊ុនសែនមកជន់ឈ្លីចោលនៅតាមសាធារណៈដុតចោលថែមទៅទៀតផងតើលោកគិតថាបញ្ហានេះតើលោកហ៊ុនសែនគួរតែមានការផ្លាស់ប្ដូរទៅនឹងយុទ្ធសាស្ត្ររបស់លោកទៅលើប្រទេសភូមានឹងដែរទេបាទសម្ពាធនេះខ្ញុំគិតបាទខ្ញុំគិតថាធ្វើវត្តមានការរិះគន់ច្រើនពីមតិអន្តរជាតិរួមទាំងពលរដ្ឋភូមាធ្វើកិច្ចការដោយយករូបថតយកអីមកជាន់អីចឹងតែកន្លងមកថ្នាក់ដឹកនាំកម្ពុជាមិនទទួលយកគេប្រតិកម្មបែបហ្នឹងសម្រាប់ពលរដ្ឋខ្មែរនេះឯងណាប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាទោះបីជាមានការខឹងសម្បាប្រតិកម្មនៅពេលដែលលោកទៅទស្សនកិច្ចនៅថ្ងៃទី7ខែមករាក្រោយហ្នឹងនឹងមានប្រតិកម្មធំឬក៏ហៅថាចេញការតវ៉ារបស់ពលរដ្ឋភូមិការនេះច្រើនចំពោះដំណើរទស្សនកិច្ចរបស់លោកហ៊ុនសែនហើយក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាលោកនៅតែទៅលោកនៅតែទៅចែករំលែកបទពិសោធន៍ចរចានៅស្រុកខ្មែរហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំគ្រាន់តែលើកថាបទពិសោធន៍ស្រុកខ្មែរពលរដ្ឋខ្មែរនិងខ្មែរ4ភាគីឆ្លុះគ្នាក្រោយមកនៅស្រុកខ្មែរក្រហមមួយឯហ្នឹងយើងបញ្ចប់នៅឆ្នាំ1998តែភូមិនេះខុសគ្នាពីកម្ពុជាឆ្ងាយណាស់ដោយសារភូមិនេះមានពលរដ្ឋជនជាតិភាគតិចនេះច្រើនវាជាង135ជនជាតិហើយតំណាងដល់ជនជាតិធំធំ8ហើយជនជាតិ8នេះវាមានគេហៅថាកម្កងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធតស៊ូខ្លាំងតស៊ូមួយរដ្ឋាភិបាលដូចកាជីនឬក៏អីហ្នឹងវាខ្លាំងខ្លាំងចឹងរដ្ឋជីនហ្នឹងចឹងវាមានឥទ្ធិពលនៅក្នុងការតតាំងហើយមិនងាយនឹងសម្របសម្រួលទេទស្សនៈហ្នឹងហើយបើសិនជាដូចទស្សនៈខ្ញុំថាឲ្យតែបានជួបគ្រប់ភាគីភូមិបានហ្នឹងគឺជាដំណើរទស្សនកិច្ចមួយយើងអាចថាជាដំណើរទស្សនកិច្ចដែលអាចមានពលឺនៅក្នុងការចរចាទៅរកសន្តិភាពប៉ុន្តែឲ្យដោះស្រាយនៅក្នុងឆ្នាំនេះឬក៏ឆ្នាំក្រោយនឹងប្រហែលជាមិនទាន់ចប់ទេមិនទាន់បានទេបាទបាទលោកអែមសមន្តរាមានការលើកឡើងថារូបមន្តដែលលោកហ៊ុនសែនចង់យកទៅដោះស្រាយនៅក្នុងប្រទេសភូមានឹងអាចចម្លងពីកម្ពុជាយកទៅបង្ហាត់បង្រៀនមេដឹកនាំយោធាលោកមានអំលៀងនឹងឲ្យរៀនតាមប្រទេសកម្ពុជា
đôi chỉ cả này này cả chập luôn mấy đồng nam bạc bạch chăng lô cầm sạc hà hơi bắt đầu máu cứ tha bật lên lô cầm sạc hà ở miền sài phía khắc khắc còn tại mình ao trên từ cái bắt đầu chơi đam chung với phản hà này ta lô cứ tha rút bẩm môn này cầm bịch chia bờ sân chia lô hôn sản do từ bên miền ông lén lô cứ tha ai năng từ tour ban này cả xa tô bị lô miền ông lén hay ai thua lô miền ông lén năng riêng số bị lô hôn sản hay do cầm ru tam lô hôn sản năng đại thế bạc ខ្ញុំគិតថាអឺប្រទេសក្នុងក្របខណ្ឌអាស៊ានបានតែភូមិមានរៀនសូត្រគ្នាទៅវិញទៅមករបៀបរបបនៃការគ្រប់គ្រងអំណាចបែបចាក់កន្លងប្រជាធិបតេយ្យណាប៉ុន្តែគាត់ថាបទពិសោធន៍នយោបាយឆ្នះឆ្នះដែលកម្ពុជាយកអនុវត្តជោគជ័យនៅកម្ពុជាហ្នឹងມັນប្រកាសថាភូមិមានគេយកតាមទេក៏ប៉ុន្តែយើងតែចោទជាសំណួរពីរចេះអឺកម្ពុជាគិតថាអ្វីដែលកម្ពុជាចង់នាំទៅហ្នឹងជំរុញឲ្យ រដ្ឋាភិបាលយោធានឹងងាកមកសម្របសម្រួលរៀបចំការបោះឆ្នោតហើយរដ្ឋាភិបាលភូមិនេះគេបានត្រៀមឬក៏រៀបចំការបោះឆ្នោតពីពលភ័យ3ប៉ុន្តែសហគមន៍អន្តរជាតិនិងពលរដ្ឋភូមិនេះមិនយល់អញ្ចឹងទេគេឲ្យរដ្ឋាភិបាលភូមិនេះទៅលាក់អំណាចនឹងចោលត្រឡប់មកឲ្យរដ្ឋាភិបាលស៊ីវិលរដ្ឋាភិបាលរួមរួមជាតិភូមិវិញពួកគេឆ្នះឆ្នោតជាផ្លូវការអាគូលបំណងនៃការជជែកនឹងខុសគ្នាអញ្ចឹងមិនងាយនឹងត្រូវគ្នាទេបើកម្ព
thua tam hay xã cung on đã chết mình xóa cung để kiếm lưu tu sản này không bạn bạn ông quân chan lúc em xong đã ai chứ mấy lúc xuân kim ông quân chan bong xa rồi đã xin đáp chấm tệ tôn mới nâng rương mi dân má mình men chia bà lúc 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 em xong đã ai xong mute microphone sân bàn đấy bà bạn xong xong bật to tiếp bạn tệ tôn chỉ muốn nâng rương mi dân má xin đáp chấm vì mình ai nâng mình đã lao ra diện quận miền ca bài kia về chỉ pi đấy bữa ấy đời xa tay làm bài đăng tháp bài kia diện làm bài kia diện to tay dương check dương tôi cần đặt mơ thà tá cả tá ấy để thua ôi à diện ai bài kia bàn chẳng ngờ chỉ tu tư dương tam đan máu và lòng máu cứ dương khinh thà to tay miền ca châu rùm bìm mà hàm na chỉ tu tư còn tay dương mơ nó không đưa mi dân mà ní vì mình men chia chúng này có hôm rồi còn mình chúng này bình tốt có hôm rồi viên chân ở mặt tiền để xem hay vì ở miền cả tá ấy nam môi đàn ai ôi ASEAN ai đây bạn đây hay dùng là phim hướng Myanmar nó ở Dosrai vì mình ban nó dùng dây hình chứng vì dùng là phim vì ở ai ở ruộng thì bị ai thay du hay nâng chấp bản nhà nó về lại Dosrai mà này hay đứng cam bị chia thầm đá bản nhà nó bị tay mũi mũi vì miền phía Smok Smain chán hay bị địa tôn chán hay bây giờ này dùng cái tha đường cam bị chia Dosrai mình bán hay bị thua ở Myanmar nó vì trả chơi ở dùng mất anh đang dùng còn mình ai tham bán này bị bộ ấy và tên mối hay cái nông phê là mà chứ nắm rương ráo với Smok Smain chẳng tới tầng ốc với xài lơ ca tệ tồn khá nia xài lơ ca rụp rụm khá nia chả làm chẳng tới khi mà anh dây tha dạy bên mà chứ nắm ní xin lập Campuchia chứ mùi nhận má ôi việc đó xài ban tay mà đón vì mình ai tha dạng mạch nửa tết bằng tay ở đây khi mà chưa chết nhưng cái tha vì ai nhận miền phía bà xa làng chả tệ tồn nâng bánh hàng miền mà bạn có bật tay bà sân chìa ASEAN bảy bạn đôi lúc như vậy tham ăn ai từ ruồi, phần tai bữa ai từ ruồi với tao cho từ lực cái tao ấy khá là đại ai từ ruồi, bà. Được chưa bạn nhầm điểm chứ tam ca bạn hạ observation càng kết bọc chưa nắng, nó có nó đưa miền mà mỗi biểu miền cái tao na mỗi để mà ai rồi nhồi ASEAN bảy bạn mà này tôi bay ông leng nông quan mình phổ thưa ấy quan nó tập thưa ở vậy để quan tập cùng là thưa quan mình cho nhom chỉ mỗi nâng ca cho cha rồi còn mình cho nhau mình vô prom chỉ mới cam chia rồi còn ca tìm tiền bỏ ASEAN xem xét có vì mình ai bài có vì mình ai thua ASEAN bài bản này được được chuyên môn gì được chẳng đường bom miền má vì mình tầm đó ngay về tràn tràn lợi tràn sai để chăm bị bom của mỗi bên miền má có tiêm thua chỉ mình chặt té và tìm hạ ở bên tây đại chi đại cư chủ trì phía xa mua ASEAN ở prom ao rồi có prom trong một chung là miền má thì để sang bàn hà đường sân nông dương ấy nè chẳng tới ASEAN ai thưa bán cứ mình này thà ASEAN bắt đầu quên mà nói miền mà quạt thưa một chặt thế chẳng bắt đầu ở Philippines thưa chỉ một quên chẳng hạt cá nó quý ai thưa chi vì chi và dân thà chiều tiêu ho mùi để Campuchia ai mở bán hai gọi bởi tên là xin ở tây tây tiết loại mở bán chẳng một đoạn tiết
sản phẩm khi ông vi ở miền cả ta na môi để anh mà tin nhờ ơi xin bày bạn bạn lực lên tay không cả lấy rừng miền mà nó vi chỉ mình tuột có hôm rồi viên chân hay nằm đấy bàn tay được chưa mang nhiều kháng đám chứ vì mình men chỉ mình tuột có hôm rồi viên mình chân mà đấy tên bàn hàng miền mà nó bạn tôi ta nhớ ở với xuống tới nhớ xuống chia bạn ta ở với tới chia bản tuột của home rồi viên chân ở Mỹ đại lục chặt tục thà về ai chỉ cứu thân nạn xem ASEAN bà bản tuột có hôm mình này thà bà xin chia vi chia bản tuột có hôm bà chân cứ ở Mỹ mình lại ba này bà vi chia bản tuột có hôm rồi bỏ Mỹ cứ mình này thà chân mình lại ba ba này bà được chia đường sau China xí nữa ngày nắng chia thì họ clay mùi bạn miễn đầu tư họ em sẽ thiệt đại tiết lục Xuân Kim mà Nếu không có bao nhiêu hà nó riêng trên là mình đầy dương mơ nó lừa à diễn cả ta mình tầm môi nhưng đây cứ dùng sao chai là xin đại bị chìm một tuần của họ tại cao bên năng máu vì ở miền ấy đại chìm một tuần của họ để thua ơi Amrit hay năng chân năng còn ai năng bay ban này tiên nhà xin bay ở bay bị kinh bàn này bà bạn tay tờ lớp bánh hà sau chai nà xin thì chỉ bánh hà mỗi đại thông hơi nâng miền vì sao là phép thông không cả đó sợi ta lúc kết tha chấm nốt sầm khăn được không bánh hà sau chai nà xin đi à vậy tới đại lúc kết tha vì chỉ hà nị phấy rồi có phép hồi sủi nên nội bài chấm luôn nội bài là viên Amrit hay năng xã rốt Amrit bà phía phơi suối cứ ở vai đề sầm khán cứ chấn quạt ọt chọn đọt lên bàn này thay quạt ọt prom cột cả tam chữ bập để chữ bập on trại chiết chữ bập sầm một nắng để chữ nằm bòn cầm bồn một bài pi nắng hay còn ở tại bản to bản triền rầm lộp vô ở nằm bòn sau China xí nắng ở nắng vị chữ cả tam mỗi hai đường cả tam tỷ pi đời xa tại nằm bòn sau China xí nắng vị chia nằm bòn giao thang nằm bòn sầm khăn rồi có chia nằm bòn giữa sa bòn đấy để ai chui nâng cao pi có chung một hà Treaty Alliance bọc quát đôi chì Thái đôi chì Philippines hay mệt phép bọc quát Singapore hay cái đôi chì ca cả lại này quát ai nâng châu rung nâng bay cao pi nâng mệt phép bọc quát Alliance bọc quát tiết đôi chì có đề hẳn bông hay nâng chú phong chì đàm chấn hay có đôi chì ca để quát ai nâng ban chùm này nâng phong bây giờ chúng tôi sẽ tự kết đáy vì chúng ta hỏi cứ âm rạch mà là chụp này bạn mình chụp này bạn đi off day rồi gặp bật này ở chân gặp thử ở tam để chân nó mong sao chân là gì mà nên chẳng hay bạn bản thân chỉ chân gặp can ta thần tiên can là kháng ở đây gặp ai can là kháng chẳng bị ảnh nhìn phò bạc bò nâng lại nè bạn bạn xin cảm ơn lục Xuân Kim